What are you doing, dude? Ooh! Look at that windmill. Damn. Going on Facebook if you're saying that. I'm glad I got that. Walk me. You walk on the road. Oh my God! Luzi, não, olha só. Pra que fazer isso, cara? Pra que fazer isso? Olha só. Eu fiquei preso no meio da curva. Deus, seu pai. Thank you.